أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, жакъасеб нилъер дарс буго Бакълъухъ кӀудиясул хӀакъалъулъ, жиб бугеб, къуддиса сирругьу. Аллагьас гьесде щвезегӀан рахъаралги, гьесулги гьесда хадур ругезулги баракат щваги нилъее. Гьезул бербалагьиялдаса нилъги махӀрумлъугеги. Амин. Бакълъухъ кӀудиясул эмен СагӀаду-хӀажи, къуддиса сирругьу, кӀудияв Аллагьасул вали, кӀудияв гӀалимчи, Аллагь лъалев чи. Гьев гьавуна 1905 абулеб соналъ ГӀага-Шагарго. Гьев вукӀана ГӀасаса ГӀабдурахӀман-хӀажиясул мурид. Гьев накълулъун хадуб ХӀасан-афандиясул тарбиялде лъугьана СагӀаду-хӀажи. Гьев СагӀаду-хӀажи вукӀана ХӀасан-афандиясул цере ккарал, цере тӀурал муридзабаздасан жив цоявлъунги. ГӀабдурахӀман-хӀажи накълулъун хадуб ХӀасан-афандиясда, къуддиса сирругьу, Сайфуллагь-афандияс абула, Аллагьас киназулго рухӀал рацӀцӀад гьареги, дур муридзабазул жиндихъе ритӀейилан абунха, дуда ритӀейилан абун ккарал чагӀийилан абун. Гьенир ритӀарал муридзабазда гьоркьов СагӀаду-хӀажиги вукӀана, къуддиса сирругьу, Сайфуллагь къадиясухъе витӀарав. Сайфуллагь къадияс СагӀаду-хӀажияв веццун, ХӀасан-афандиясда хъвей кагъатги хъвала, СагӀаду-хӀажияв кинав чи ватараваниха. Гьанже гъолдаса хадур жиндир гӀумруялда жанир лъугьунел лъугьа-бахъинал лъугьунаго, СагӀаду-хӀажияс абулеб букӀун буго, гьалдалъунги дие ишара букӀана Сайфуллагь къадиясул, гьаб жо лъугьине бугилан абун, гьалдалъунги дие ишара букӀана Сайфуллагь къадиясул, гьалдалъунги дие ишара букӀана Сайфуллагь къадиясулилан абун, гьагъаб къагӀидалда бицунаанила СагӀаду-хӀажияс абулев, къуддиса сирругьу. СагӀаду-хӀажияв, къуддиса сирругьу, гъоб жеги гӀадамал хӀежалде унеб заман бугелъул, ГӀага-Шагарго 1913 абулеб соналъ хӀежги борхана СагӀаду-хӀажияс. Гъоб щибаб соналъ хӀежалъул заман тӀаде щвараб мехалъ, хӀежалде унеб заманалха, ашгьурул хӀурум тӀаде бачӀараб мехалъ, СагӀаду-хӀажиясул ракӀ къварилъулаанила. Ва гӀадамаца абулеб букӀанила гъосда: «Вагь, СагӀаду-хӀажияв, дур щай ракӀ къварилъулеб? Дуй лъугьараб щиб, дуца хӀежги борхидал фаризаяб, нижерни къварилъизе бегьила, ниж дур рещтӀул чагӀи ругелъулилан», – абун. СагӀаду-хӀажияс абунила: «Дове щун вукӀиналъ, доб бихьичӀеб чиясда долъул къимат щиб лъалеб? Добги бихьун букӀиналъ, жив довеги щун вукӀиналъ буго жиндир гьедин ракӀ къварилъулебилан», – абунха. СагӀаду-хӀажияс киданиги, къуддиса сирругьу, къадилъизегӀан гуронани магӀишат гьабулароанила. Жиндирго гьарулел вирдазда Аллагь рехсолеб гьадин чӀун вукӀунаанила СагӀаду-хӀажиявха. Гьанже гъол гӀадамал къватӀир рахъунел магъилъе унеб мехалъ, СагӀаду-хӀажияв магъилъ жинда гьабулеб ишги тӀубан, хер бецулеб батаниги, цӀул къотӀулеб батаниги гъобги гьабун, нахъвуссун щолаанила рокъовеха. Гьанже ХӀасан-афандияс, къуддиса сирругьу, Дибирасул МухӀаммадихъе ижаза гьабулеб мехалъ, Дибирасул МухӀаммадица абидалха ХӀасан-афандиясда жиндихъе кьоге, жив гьелъие мустахӀикъав гьечӀо, СагӀаду-хӀажи гьадиналги, цогидалги гьадиналги цере ккарал ругелъул муридзаби, гъозухъе щайила кьоларебилан абунха. Гьанже гъоб дуца жиндихъе изнуги кьунани, СагӀаду-хӀажи гӀадинав чи жиндихъе вачӀанани, жинца щиб гьабилеб? Абураб мехалъ, ХӀасан-афандияс абулеб буго, къаддасаллагьу асрарагьум, киназулго, лъималъги живго бахараб бакӀ гурони лъаларелъулха, гьеб мехалъ дуцаги гьабизе дуда бажарараб бакӀалдасан гурони мунги хӀалтӀизе кколарелъулилан абунха. Гьедин абунила гъосха. Гьанже кутакалда дуниял тарав загьид вукӀанила СагӀаду-хӀажиха. Гъоси МухӀаммад вас, къуддиса сирругьу, бакълъухъа кӀудияв, 1900-ялда хӀежалъа вачӀун хадув гьавуна гъоси васха. СагӀаду-хӀажияси вас ункъо ясал тӀаде гьавурав чи гъо МухӀаммад. Гъо МухӀаммадги Гъос Къуръан цӀализе росулъ вугев чиясухъе витӀулев вуго, гъосухъ вугев чиясулъ гъос Къуръанги лъугӀизабун, гьанже гъосе ажру, ужраха, дуе ужра, гьев васаса Къуръан малъаралъухъ дица иш кьелеб, Аллагьас кьезе щил теле абураб мехалъ, гъов МухӀаммадил абулев чияс абунила, Каримил МухӀаммадилан абулеб къумугъасда гьеб ужра жинди Аллагьас кьезе тейилан абула. Дин танила, тӀоцебе Къуръан гъосухъ цӀаланила Балха гъодияс инсуцаги витӀунха. Гьанже гъов ГьитӀинго Балха гъодияв гӀажаибаб бахӀарчияв ракӀ бугев, цогиязе мисалиявлъун вугев, хӀинкъи-къай гьечӀев чи вукӀун вуго Балха гъодиявха. Гьанже гъов жеги 15 сон бачӀев чияс гӀасавеги ун, гъов жиндорго гьалбадерил чиясда гъос абулеб буго, эменги чӀаго вукӀадгоха, жиндир цо туман къваригӀун бугилан абунха, таманча. Табанчаха. Доба гӀаса табанчаги босун, доб бахчун букӀун Балха гъодияс доба. Гьанже инсуда лъан буго гъосул табанча босун букӀин. МухӀаммад, дуца табанча щай босара? Гъос амму жив цого жачиги вукӀун, босана. Инсаб таманча чияс гьабураб зарал хӀехьечӀо букӀинилан, амма СагӀаду-хӀажияс абунила гъосда, хӀалихьалъи гьабулев чи табанчаялъ цӀунараб бакӀ дуда бихьанищил амму. БихьичӀил амму. Гьеб табанчаялъ хӀалихьалъи тӀаса унаро. Бихьинчи гӀадин вукӀанани, дуй щивниги чиги къваригӀунаро. Дуй бокьулареб жо чияги гьабуге. Гьеб мехалъ берцинго хьвадани дуй гьебги къваригӀуларилан абун, нахъе кьезе айилан абун, инсуца малъараги гьабун, гъов табанча Балха гъодияс дой гӀасабе щвезабунилан абун. Гьаб сагӀатги бицуна дол чагӀазул лъималацаха, жодор инсухъа босун букӀанила гъос, гъов табанчайилан абунха. Гьанже Къуръан цӀалун бугев гъов Балха гъодияв гӀелму цӀализе букӀине, КӀаратӀе МухӀаммад-хӀажилан абун вукӀана кӀудияв гӀалимчи, кӀудияв вали. КӀаратӀаса гьабсагӀатги гьесул лъималги жуги наслуги нахъе буго. Гьезда аскӀов гьенив витӀуна ЯгӀсубияс Расулги, гьал гӀумру бащадал чагӀи рукӀана гьал. ЯгӀсубияс Расулги, СагӀаду-хӀажияс МухӀаммадги, гьел чагӀи КӀаратӀе мутагӀиллъун. КӀаратӀа гӀелму цӀалулел рукӀана гьал дура, вас гӀелму цӀалун эхе вачӀараб мехалъ, инсуца абулеб буго васасда: «Ле, МухӀаммадил», абулев СагӀаду-хӀажияс, «аб гӀелмуялда дуца гӀамал гьабун, дуда лъараб жоялда дуца гӀамал гьабунани, гьеб дуе гӀун буго. Ва амма дие бокьила мун тӀарикъаталде вуссине вукӀинеха, мун тӀарикъаталъул чи вукӀине. Устарзабиги, вализабиги, шейхзаби рокьулев чилъунги вукӀине, гьез малъараб гьабулевлъунги вукӀине, гьезде ракӀ гьетӀулевлъунги вукӀине. Ва амма мун гьел рокьуларевлъунги, гьезда нахъвилълъунаревлъунги мун вукӀулев ватанани, валлагьи, биллагьи, таллагьи, жакъа хвананиги, мун цо вугев васасухъ жин рекӀел бухӀиги гьечӀилан», абун. Имахал жакъа мун хвананиги жинди гьелъул щибниги рекӀел бухӀи гьечӀилан абун абулев вуго СагӀаду-хӀажияс васасда. Къаддасаллагьу асрарагьум. Гьедин инсуца дина кьваризабун васиятги гьабулев вуго васасдаха. Гьанже СагӀаду-хӀажияв рузманалде унаго нухда, Аллагьасул къадаралде щолаха рузманалде унев чи. Гьанже нижехъа дида гьанже хадуги лъала гъов ХӀатӀул-хӀажил абун чи вукӀана, нижер дуаса. Гъос абуна, живги гьитӀинав чи вукӀана. Гъос СагӀаду-хӀажи хунгил абураб мехалъ, МухӀаммад, гъов гьитӀинав чи лебала чи вукӀана, жинил эмен лъица чӀваравилан абун векерун вачӀанила гъовилан абунха. Гъобал эмен хун, эмен къадаралде щун ватараб мехалъ. Гьанже гъоб СагӀаду-хӀажи накълулъун ана гъолдаго хадув гӀемераб заман балелде МухӀаммадил кӀудиясул, гьабаалъул кӀудиясул, къуддиса сирругьу, эбелги холаха. Гьанже гъов СагӀаду-хӀажи хвараб мехалъ, муридзаби зигара балел ХӀасан-афандиясухъе хьвадулелха, кӀудияв чи вугелъул, СагӀаду-хӀажиги макъамалъул, ЯгӀсубиясухъе рачӀунел ругелъул, ЯгӀсубиясухъе рачӀунел руго бакълъадерил муридзаби зигара базе букӀинеха нилъер анаха СагӀаду-хӀажигилан абун. Ва муридзабаца абулеб буго, Дибирас МухӀаммадила, дур ракӀ бухӀанищила СагӀаду-хӀажиясухъилан абун. Гъоб къо букӀуна нижер гӀистерил дова бугеб бигавул хвараб къоха. ЧӀвараб къоха гъоб. Гъос абунила, Аллагьас тӀадкъарабщинаб жоги тӀубан, Аллагь гурони тӀалабги гьабичӀого, Гьаб дуниялги рехун тун, Аллагьасул нухда гурони хьвадичӀев СагӀаду-хӀажиясухъ жиндир ракӀ щиб гьан бухӀулеб? Жиндирго хвелалъ, жиндиего гӀоло хварав чи вугилан СагӀаду-хӀажилан. ГьесигӀанна хвел лъие щолеб? Амма жиндир ракӀ бухӀарав чи ккана гьав нижер гьанив гьав чӀварав гьав бигавул, цадахъ босизе щибго жо гьечӀо аравха. СагӀаду-хӀажиясул нилъер ракӀ бухӀи жо течӀо гьес, гьес жинда тӀадаб жо гьабулилан абун, абулин Дибирасул МухӀаммадцайха, къаддасаллагьу асрарагьум. Гьанже эменги эбелги хварав бакълъухъа кӀудияв имсуцаги абун бугелъулха тӀарикъаталъул чагӀи рокьулел гьечӀонани, мун жиндир вас гуро, жакъа хванани хвазе бокьилаги абун вугев чи, 15 сон гӀумруялъул барав чи, гьав ХӀасан-афандиясухъе лъуна. Къаддасаллагьу асрарагьум. ХӀасан-афандиясухъе щвараб мехалъ, Аллагьас, МухӀаммад, гьанив жо дуда аскӀов абизе, эменги дур гьечӀелъул, эбелги гьечӀелъул, мун гьанив лъица витӀарайилан абун буго гьес. Бакълъухъа кӀудияс абунила, жинда тӀехьалда батана, имсуй рокьулел чагӀи рокьи эбел-имсул адаб гьабиялдасан бугилан абун. Имсуй рокьулел чагӀи нуж рукӀиналъ, жо нужеда аскӀов вачӀанилан абуха. Гьин абунила. Гьанже Дибирасул МухӀаммадцаги абулеб букӀанила, къуддиса сирругьу, гъодин вачӀараб мехалда, вохиялъ СагӀаду-хӀажияс вас, жинда аскӀов вачӀун Дибирасул МухӀаммадица абунила, нижеда аскӀов вачӀунел чагӀазул бищун гьитӀинав мун вуха, МухӀаммадилан абун. Гьанжеги гӀи гьабичӀого гӀелмуялда бакълъухъа кӀудияв, къуддиса сирругьу, МухӀаммад ГӀариф афандиясда цадахъ ХӀумайд афандиясухъ мутагӀалимлъун, гӀелму тӀалаб гьабулев, гӀелмуялда тӀачӀун, гьедин тӀамуна гӀемерал санал бакълъухъа кӀудияс, къуддиса сирругьу, гӀелму тӀалаб гьабулевха. МухӀаммад ГӀарифил хьибилалдаса жив вичӀичӀого, щиб абунаниги чӀахӀиял чагӀаца, гьеб къагӀидалда бачана бакълъухъа кӀудияс кигӀан хӀинкъараб заман букӀаниха. ЯгӀсубиясул дуба бухӀизе цӀул гьечӀелъи бихьарав бакълъухъа кӀудияв, къуддиса сирругьу, гъоб рохьалги рукӀчӀелъул гъодо меха, гӀурухъан унев вукӀун вуго, гъоб гӀоралъ рагӀалде рехараб бакӀалда цӀул гьечӀодайилан абунха. Гьанже бакълъухъа кӀудияв вилълъун, гъоба батулев васда кӀудияб рахи чӀалаха, халатаб 5-6 метр бугеб. Гьагъаб биччараб, гьагъаб гӀатӀгояб, гьагъаб жо босулеб буго бакълъухъа кӀудияс. Доб нижер лъарану абулеб бакӀалда рехун буго цо нухалъ, хадуса вачӀун мех дубаса босун лъубе щвезабун буго, ЯгӀсубияв вагъунги вуго, дуца гьаб жо васа бахъа гьадин баччизе ккананилан абунха. Щай дуца гьадин босарабилан абун. Гьедин жинда абулеб гурев, малъулев гурев гьитӀинав гӀолохъанчи гьагъадин устарзабазе щиб къваригӀун бугони балагьулевха. Къаддасаллагьу асрарагьум. Цоги бакълъухъа кӀудияв ЯгӀсубиясухъ вачӀараб мехалъ, бакълъухъа кӀудияс жинца бицунеб бугелъул гъоб щибаб устарасул, ХӀасан-афандиясул мацӀалъ бицунеб букӀанила бакълъухъа кӀудияс, къехӀдерил мацӀалъ ХӀасан-афандияс абураб жо, гӀисдерил мацӀалъ Дибирас МухӀаммадица абураб жо, ХӀумайд-афандиясул мацӀалъ, маду гьандхъадерил мацӀалъ дос абураб жо, гьагъаб къагӀидалъги абулаанила гъос. Гьанже гъоб Дибирас МухӀаммадихъе дов вачӀараб мехалъ, Дибирас МухӀаммадица абулеб, МухӀаммад, мун киса вачӀарайилан абун. ТӀасанищ вачӀарав, гӀурухъанищ вачӀарав? ГӀурухъан вачӀайилан абураб мехалъ, гъос абулеб букӀанила, МухӀаммад, бицеха устарасул, бицеха бегьулеб батани устарасул, устар щиб гьавулев вугев, бицехайилан абун, гьанив гӀодов кӀун вугев ЯгӀсубияв гьадинав, накабазда хъурщун, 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 дов гьитӀинав чи вукӀани, МухӀаммадида цеве щолаанила, гъолъан, гьанив гъоркьан гӀурухъан вачӀараб мехалъ, къахӀиги щун гурони, ХӀасан устар вачӀунарелъилан, ХӀасан устарасухъе щун гурони бакълъухъа кӀудияв вачӀунарелъиланха, гъоркьан вачӀараб мехалъха. ТӀасан сенесусан вачӀинчӀо, гъоркьан вачӀараб мехалъ къахӀи щун гурони вачӀунарелъан, бице устарасулилан абун, гьаб бакӀалда гӀодов кӀун вугев ЯгӀсубияв, гӀемераб ХӀасан-афандиясул бугеб ахӀвал-хӀал лъазе бугеб гъираялъ, гъоб бакълъухъа кӀудиясда аскӀов щун ватулаанила. Бице гьеб гъос, дозул дол кин ругев, ахӀвал-хӀал кин бугилан абунха. Цоги нухалъ бакълъухъа кӀудиясда росулъ цо ккараб иш-пишаха къабихӀаб чи чӀварайищ букӀара, кинаб букӀараниха бакълъухъ. Гьал чагӀи цо гужа чиги вугелъулха, рухӀаниясул васги вуго, бакълъухъа кӀудиясде тӀаде рехизе лъугьун рукӀуна гьал. Дуца гьабунилан абун. Гьал чагӀаца жив, жинда гьаб жо гӀунтӀизабизехъин бугил абураб мехалъ, Гьав вилълъуна ХӀасан-афандиясухъе, къаддасаллагьу асрарагьум. ХӀасан-афандияс абула, гьаб жинда бицараб къагӀидалда гьаб жо бицине мун ГӀасаве Дибирасул МухӀаммадихъе айилан. Гьаб тӀокӀаб жо абичӀо, унаха. Дибирасул МухӀаммадихъе щвараб мехалъ, Дибирасул МухӀаммадица бицана, Дибирасул МухӀаммадица абула, гъов Дибирилан вас вукӀана, имсул цӀар лъуравха. ГӀасубиясул Нур МухӀаммад Дибирилан абурав гьитӀинав гӀолохъанчи хвана гъов. АхӀулев гъосул гьанив вачӀа, Дибир, бакълъухъеги ун, пуланав чиясухъе ун гьаб жинца абураб жо абун вачӀайилан. Нижер гьаб данделъи биххиралде мун нахъвуссун вачӀине кколилан. Гьав васан гьав Дибир бакълъухъеги ун, дов чияс гьеб иш тӀубанилан абураб рагӀиги кьун, имсуда гъов жо бицине гъов Дибир, гьаб бакӀалде вачӀайин абулев ун бакълъухъ кӀудияс, жинда гъов дуе нахъе кин щварни лъаларилан абулев, дигӀан лебал чи вукӀана гъов Дибиргиха, гӀолохъанчи. Гьанже ХӀасан-афандияс витӀун вугелъул ккараб жо бицине, нахъисеб къоялъ батанигиха, ХӀасан-афандиясухъе щола, кивениги инчӀо бакълъухъ кӀудияв, къахӀивеги щун ГӀасаве щварав чи, ГӀасавас тӀадвуссун ккараб жо бицине ХӀасан-афандиясухъе. НуцӀихъан ваккарав, амма МухӀаммад щиб ккарабил ахӀун ХӀасан-афандияс. Гьадин ккана. Гьадин кканилан абуха. Уммаха абунила ХӀасан-афандияс, гьадиб бакълъухъ кӀудиясда: жинди ГӀасаса МухӀаммад вокьулев куцха, жинди ГӀасаса МухӀаммад вокьулев куцха, жакъа даде тӀадеги цӀикӀкӀун вокьанилан абуха. Дур гьеб къваригӀел тӀубараб мехалъ. Гъов тӀубазелъул дуе витӀун вукӀарав дов тӀубалелъигилан, жиндие ГӀасаса МухӀаммад вокьун тараб куцилан абунила. Цоги нухалъ гьанже гьагъадин рукӀараго, тӀаде гӀодор мехалъ ХӀасан-афанди, къуддиса сирругьу, лъималаздехун, дагьаб хъизамаздехун жиндир рекӀелъ бугеб ургъел бикьараб мехалъ, гъол инсул адаб теккезехъин бугел, инсул жодода ццин бахъанани абун, МухӀаммад-хӀажиявги эбелалъ абураб гьабун, ХӀасан-афандияс тӀаде хъизан гьабун букӀун буго. Хъизан гьабураб мехалъ, гъой ПатӀиматидаги гьас рагӀи абураб мехалъ, гъолдаги гъоб квеш букӀунеб букӀун. МухӀаммад-хӀажиясдаги дагьаб гъол кӀел дагӀбадараб мехалъ, гьасулги цо дагьаб ракӀ хун букӀун. Гьанже инсул адаб тезехъин бугилан абун, МухӀаммад ГӀариф афанди дова КолотӀалъува магӀарда, КъахӀи магӀардалъ вачӀун вукӀун вуго. Гьанже ГӀасубиясухъе щола бакълъухъ кӀудияв. ГӀасубиясухъе бакълъухъ кӀудияв щвараб мехалъ, жанигӀай вилълъине течӀого, кӀалтӀа кьолеб буго кодобе кагъат. Гъоб кагъат жеги буго, гъоб хъвараб кагъатха. Назмуялда бугеги буго гъобха. Мун гьаб кагъатги босун, КъахӀисан инчӀого ГӀуриса тӀадеги ун, КъехӀдерил магӀардеги ун, дова КолотӀа ХӀасан-афандиясул КолотӀа вугев МухӀаммад ГӀарифихъе кьейила гьаб кагъатилан. Уна гьав. Уна гьав, тӀаде вачӀунев чиясухъ балагьараб гӀадин, бакълъухъ кӀудиясда МухӀаммад ГӀариф афанди, къаддасаллагьу асрарагьум, дов КолотӀасдаса къватӀив ваккун ватулаха. Гьанже, МухӀаммад, мун щай вачӀарал абун гъос, гьадин абуна ГӀасубияс. ТӀаде чӀужу ячунилан абун, дур эбелалдаги кӀалъазе бегьичӀунани. КӀалъараб мехалъ МухӀаммад-хӀажиясдаги, рахӀимагьуллагь, къуддиса сирругьу, мекъи бихьанани, мунги гьани КолотӀа чӀанани, нилъер устарас щиб гьабилеб абила гьесдайилан. Гъосги щиб гьабилеб нужецаги гьедин тараб мехалъилан абун. Гьанже жанив вилълъайилан абунила гъос бакълъухъ кӀудиясда. Цо жесаги абе ГӀасубияс абураб рагӀил абунила гъос. КӀиабизеги абунилаха ГӀасубияс абураб рагӀаби. Эбелалдаги кӀалъазе бегьичӀунани, МухӀаммад-хӀажиясдаги бегьичӀунани, бегьулев мунги КолотӀа чӀанани, нилъер устарас щиб гьабилеб абун абураб мехалъ, МухӀаммад ГӀариф афандиясул кутакалда гьаракь борчӀанила. Балагьани, Дибирасул МухӀаммадил пикруялъул лебаллъи абун, кутакалда гӀодизеги гӀодун, къварилъизеги къварилъун, гьадаб бакӀалдасан бакълъухъ кӀудияца цадахъ гӀодов вилълъанила МухӀаммад ГӀариф афанди. Гьагъадинаб лебаллъи ялъул кутак букӀун буго цо бакълъухъ кӀудиясул, къуддиса сирругьуха. Гьанже устарзаби, къуддиса сирругьум, хьвадизе ккананиги, кутакаб бахӀарчилъи къваригӀунеб бугелъулха, устарзаби ккун араб мехалъги. гъол устарзаби ккун унеб сордоялъги бакълъухъ кӀудияв дова вукӀидалха. БатӀи цӀеяхъе хабар щиб буго абунги гьикъидалха ХӀасан-апандияс. Жинда гъура цо рекӀарал ратана, цо къачагъал кквезе ине ругилан абун абураб мехалъ, гьедин гӀай ратаги хал абун ХӀасан-апандияс, дой гӀасуйба кквезе ин вукӀилъан. Дов кӀудияв сулдури ХӀасан-апандияс дуе дол рачӀараб мехалъ, МухӀаммад ГӀариф апанди вачӀиндалха бакълъухъ кӀудиясда абизе букӀине, эмен вачине чагӀи рачӀун ругил вахъа тӀадейилан абунха. Ва бакӀалдаги кӀудияс ХӀасан-апандияс абичӀищ гъозда бихьинал гӀадин рукӀайилан абун. Унеб мехалъ, инсан нуж Аллагьасухъе аманат гьабуна. Жинда гьабураб божел гӀадада холарев БетӀергьан. Насухъе кьун тана инсан нужилаги абун. Ана ХӀасан-апанди абуна бихьинал гӀадин рукӀайилан абун. Гьеб рагӀиялъ кӀудияб бичӀчӀулев чияс гьелъул магӀна гьабиларищха? БичӀчӀулеб къагӀидалда. Гьанже гъол устарзаби ккун ун хадубги Хунзахъе индал гъотӀоце рачун, Хунзахъеги. Хунзахъа хадуб Шурагьи Буйнакскалдеги, Ураса Махачкалдеги, Уваса хадуб Дербенталдеги хьвадулел, хьвадулел, хьвадулел ругелъул хадубха. Амма чан нухалъ щвананиги, Хунзахъе щвараб мехалъги, Дибирасул МухӀаммад вихьулечӀила абулеб уму бакълъухъ кӀудияс. Щай вихьулечӀ абураб мехалъ ругьел битӀун бачӀунеб буго, нужедаго лъалеб гӀиллаялъе гӀоло, гьазда кӀалъазеги риччалечӀо, гьада вихьиялъе гӀоло, устар вихьиялъе гӀоло, ва нахъасан балагьун рихьулел рукӀун гъов ХӀасан-апанди вачӀунеб рахъалде Дибирасул МухӀаммад вачӀунев вукӀун гьечӀо, мун щай вачӀунарев, МухӀаммад, ви буги къварилъи щиб гӀужани хабар битӀараб мехалъ. Жив вачӀунев гьечӀо устар хьвадулеб рахъалде какичури биххизе букӀине, нужедаго лъалеб гӀиллаялъе гӀолойилан абун буго ГӀасубиясгиха. Гьединаб къайдалда ва МухӀаммад ГӀариф апандияс абулеб букӀун буго гъоркьосо бицина, жинди эмен къваригӀун ватунеб куцха, гӀадамал жиндаса рикӀкӀалъун чӀараб куцги, гьав бакълъухъа СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммад жинда аскӀор чӀараб куцги бицине букӀинеха. Гьав чияс жиндир ккураб хьибилги. Мехалъ жакъа нилъ устарзабиги рокьулел, устарзабазда нахъги рилълъунел, гьезул адаб-хӀурматги гьабулел чагӀила абураб пикру букӀунеб бугоха. Дов чияс устарасе бокьулареб жо гьабулев чиясе гӀадлу гьабулеб букӀун буго, лъидани лъалареб куцалха. Гьединаб лебалаб гьадаб хӀинкъараб заманалъги. Доб Дербенталде хьвадулеб мехалъги, Дибирасул МухӀаммадица ахиралда бакълъухъ кӀудияс бицунеб букӀанин абун бицунеб букӀана ГӀаса МухӀаммадицаха. Ахиралда жинда Дибирасул МухӀаммад вихьараб мехалъ, Дибирасул МухӀаммадилда тӀад букӀана купайкаги, цо такъия тӀагъурги, гъос вачӀараб мехалъ жинда абуна, МухӀаммад, мун метерги вачӀайилан абунха. Ва метерги щиб босун, МухӀаммад, мун метерги вачӀайилан абунила, гьаниб гӀадамал ракъуца холел ругилаги абунила. Метерги вачӀайилан абун устарасги абе, щиб босун ине? Абун ургъалилъ вугев бакълъухъ кӀудиясда, цо тӀокъодеги вилълъун, щибдай гьанже метер гьабила абунги чиясда цо шайтӀанчи рахъалъул канлъи бихьараб бакӀал жанир лъараб мехалъ чед бичулеб тукан батулев. Доб мехалъ чед талоназухъ гурун букӀунеб гьелъулха. Талоназухъ гурони чед гьечӀеб мехалъ, гъоз гьикъулев кӀудияс талонги гьечӀелъул, гьаб чед кьолищилан, чан кьолеан, кигӀан босаниги кьолилан буго, кодоб букӀарабщинаб гъурущалъухъ босун бакълъухъ кӀудияс чед. Гъоб букӀун буго сагӀат 7 тӀубараб мехалъ. ИчӀвалгун нав тусахъ рагьулев вукӀун гьечӀо. Гьаб къасибсеб сордо араб хехгойилан абулеб букӀун бакълъухъ кӀудияс, гьагъаб 2 сагӀат жиндир кодо чедги бугеб, ЯгӀсубияс вачӀайилан абураб бакӀалде щвезе букӀине жиндир букӀараб гъираги. Гьагъаб чедги щвезабун унеб мехалъги абун буго гъос, МухӀаммадил гьаниб гӀадамал ракъуца холел ругилан. Жиндирго пикруялъ гуребха, жиндирго ургъелалъ гуреб ЯгӀсубияс. Доб ЯгӀсубиясул бицунаго, ва бакълъухъ кӀудиясул бицунаго, ЯгӀсубиясул бицунев гъо туснакъалда вугеб мехалъ, киданиги туснакъалъул квен кваначӀо, жиндирго тӀех гурунани. Гьедин бицана, дов ЦӀумадаса Абакарицаги туснакъалда вукӀарав, жиндирго тӀех багъавулеб кружкаги тӀехги букӀана ЯгӀсубиясул, гӀадамал кваназе араб мехалъ гьадаб жоги багъалу, гьадаб жо гьекъолаанила гъосилан абун. Гьала гӀадамазул ургъелалъ. Гьел чӀахӀиял чагӀи, гьанже ругелги, къаддасаллагьу асрарагьум. Нилъер ургъелалда, гӀадамазул ургъелалда, бусурбанав вукӀа, капурав вукӀа, кинав чагӀазул ургъелалда ругел чагӀи ру чӀахӀиял чагӀиха. Цо къоялъ МухӀаммад ГӀариф афандияс, къуддиса сирругьу, абулев бакълъухъ кӀудиясда, эхирилъине кколилан абун. Кир устарзабазда хадуб. Балагьугъудияс, амма устарзабазда хадур рилълъин рукӀине, кисине щибниги гъурущ гьечӀелха кин рилълъине ав. БукӀина гури, эб гӀакаги бичанани, эб оцги бичананил амма. Валла бичила хала ам, Балагьугъудияс бичун буго. Обги бичун эхере ун руго. Устарзабазда хадуги унги руго, къаддасаллагьу асрарагьум, гъози къваригӀаращинаб жо щвезабун буго, оба гъоза тӀаде гӀодо хьвадун къоялги ран руго. БитӀун гъол колхозал лъугьунеб заман букӀун буго. Колхозал лъугьунеб мехалъ гъо боцӀиги, нилъехъа колхоз, боцӀи, колхоз гӀунцӀун мехалъ боцӀи бакъ кье абун босулев арлу хӀалица нилъехъа. Гьанже гъоб унеб мехалъ гъоб боцӀи учузлъун батун буго. Учузлъун батараб мехалъ, гъоб гӀакаги оцги бичараб гӀарцуде туснагъалда устарзабазда хадуги ун руго. Гъобги тӀубан буго, кинабго тӀубан буго, эхеде щвараб мехалъ, Балагьугъудияс ан буго, гъоб оц букӀараб бакӀалда оцги лъунила, гӀака букӀараб бакӀалда гӀакаги лъунила, гъоб тӀаде жоялъе нахъе хутӀанила гӀарац, гъол устарзабазда хадуги хвезабунила. Гьеле гьединаб букӀанила баракат чӀахӀиял чагӀазулха. Гъоб Балагьугъудияс абулеб букӀанила гьанже хадуб, рахӀималлагь, ГӀабдулла МахӀамадица бицулегӀан гъоб, Балагьугъудияс абулаанила жив эхеде хьвадун колхозалде хӀалтӀизе ине ккола, эхе хьвадун абун вукӀинчӀого, гъова устарзаби туснагъалда ругеб мехалъ гъоза аскӀов гъоваг вукӀараани, щибаб къваригӀелъ гъози къваригӀараб жоги жани къватӀиб кьун. Жив гъов вукӀараани, жинилъи букӀинароанищилан абун, абунила гъовагӀи вукӀараани живилан абунха. Гьанже нижер дова росулъа жал цӀаралилан абуралха, маха устарас вокьулел чагӀиги камилищха, гӀадамаца витӀананигиха. КӀвечӀоха нижер дова кӀиго чиясда гурони, лъабго чиясда гурони гӀисубиясда хадув ине. Усул хъизамалъул вацасдаги, ИчӀил ГӀали МухӀаммаддаги, лъималаздаги, гьел чагӀазда гурони. Гьанже Багьлъухъ кӀудияв, гьеб мехалъ хьвадулел, гьезда хадув хьвадулев, кутака хӀинкъараб заман. ЦӀа хӀинкъараб заманха. БукӀананиги Багьлъухъ кӀудияв МухӀаммад-ГӀариф афандиясда цадахъ, гъов вугони живгоги гӀемерал гъози къваригӀараб жо гьабун, хьвадарав чи вуха. Гъоб ахирисеб нухалъ, гъоб гӀажаибго бицунаанила абуна, гъоб жив туснагъалъул кӀалтӀа гъов тӀокӀав вихьизе гьечӀолъи жинда лъачӀониги Дибирас МухӀаммадда лъалеб букӀун батилаха. Гъоб тӀаде рехараб купайкаги букӀанила жив жин вихьулеб бакӀалдаса тӀерхьизегӀан, тӀаса бахъун доб тӀагъур хьвагӀулеб букӀанила ГӀисубиясилан абун бицунаанила Багьлъухъ кӀудияс. ХӀумайд афанди, накълулъун хадуб ХӀумайд афандиясул тарбиялде лъугьун, камилги гьавун, гьанже нилъеца камилги гьавун, усухъе ижазаги кьун, абураб жо абизеги, гьеб мехалъ цогиязухъе, чӀахӀиял чагӀазухъе камиллъиги, усухъе ижаза кьеги нилъер макъам гурелъулха. Усул тарбиялдеги лъугьун, кӀудияв макъамалъул чи лъугьана Багьлъухъ кӀудияв, къаддасаллагьу асрарагьум. Гьеб жодода жаниб бугеб хасаб тасаввуф гӀелму гьечӀищха нилъ гьитӀинал чагӀияца изну кьеялъулги, гъозул макъамалъулги нилъеда бицун бажаруларелъулха. Гьеб тадбир-низамалда гӀуна Багьлъухъ кӀудиявха. ГӀажаибаб берцинаб тӀабигӀаталдаха. Гьанже ХӀумайд афандиги накълулъун хадуб, жеги туснагъалда ругел хваразулги ургъалида ругелъул, гьанже гъоб ХӀасан афанди чкалалсанго гьазда араб бакӀ лъачӀеб мехалъ, гӀемераб хадуб хьвадана гьал. Чанго нухалъ гъозда ХӀумайд афандица, цоги-цоги чӀахӀиял чагӀияца, ГӀуриса кӀудияс, ГьоцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммадица, тӀокӀаб гьанже цӀехечӀо тани лъикӀ букӀина гьеб абун, абунаниги, гьазда хадуб хьвадана, чанго хӀинкъи кьуна хадуб хьвадулилан абун МухӀаммад-ГӀариф афандиясги Багьлъухъ кӀудиясги, лъикьани хӀинкъичӀого, гӀемераб гъозде бугеб рокьиялъ, гъозул ахӀвал-хӀал, чӀаго ругезул ахӀвал-хӀал цӀикӀкӀинабизе накълулъарал киндай ккана гъозул къисматилан абун гьедин хьвадана Багьлъухъ кӀудиявха, къуддиса сирругьу. Гьанже ХӀумайд афандиги накълулъун хадуб ГӀуриса кӀудияв, къаддасаллагьу асрарагьум, гъосул заманалъ МухӀаммад-ГӀариф афандиясулги, ГӀуриса кӀудиясулги, Багьлъухъ кӀудиясулги пикру букӀуна гьал устарзаби дора течӀого Сабла-къадиясда аскӀор рахъизилан абунха, лъиданиги гӀадамазда къватӀиб бицунареб. Гъой ГӀасубиясул Расулида, гъо, эмен вукъараб бакӀги, лъалеб бугелъулилан абураб, гъовги вуго, гъов цӀакъ рилълъине кколилан абун данбалеха. Гьанже дов дуе ине вукӀине эхе вачӀайилан абун, МухӀаммад ГӀариф афандияс Багьлъухъ кӀудиясда ругьел битӀулев. Гьаниб датунада сордоги бан, эхеве унев гъов, гьанив рещтӀун, ГӀумал махӀал гьаниги рещтӀун унев вичияс, къаддасаллагьу асрарагьум, кив унев вугени абун гьечӀоха. Гьанже гъуб Дербенталдаги ун, ЯгӀсубиявги нахъе вахъун, гьани ЯгӀсубиявги вукъун, Гъазануши гъудинго эхеде вачӀунеб мехалъ гьани сордо бан бугоха ккарабги бицине ГӀумал махӀандаги, МухӀаммад Расулиллагьазда, къаддасаллагьу асрарагьум, киназулго. Гьанже ГӀумал махӀанца абун, я вац МухӀаммад, гьеб жо гьабизе унеб мехалъ цо нижерги ракӀалъе рохел бачӀананиги, дугӀа-алхӀамалъулъ гӀахьаллъананиги, абизе букӀин, гьеб жо нижеда абизе бегьилароанищ дуца? Гъубил абураб мехалъ, гъос абунила, гъоб жойилан абунха. Гъоб МухӀаммад ГӀариф афандияс жинда гъоб жо лъиданиги бицунги абун букӀанилан абунха. Абунила гъос. Гьанже гьагъадинаб, те абураб, толеха чӀахӀиял чагӀияца абураб, гьабе абураб гьабулеб гӀадат чӀахӀиял чагӀиязулги, муридзабазулги доб мехалъ букӀун буго, диналъул вацал. Гьанже Багьлъухъ кӀудиясул букӀанила гӀажаибаб берцинаб гӀамал-тӀабигӀатха, цо жо чиясда зарал ккун бихьанани, гьагъас гьаб жо цӀакъ квеш букӀунаанила жиндиго ккараб гӀадиха. Кидаго бицине бицунаанила. Цо жо лъикӀ ккун бихьанани, гъо чиясе хайир ккун бихьанани, гъо чиясе лъикӀлъи бачӀун бихьанани, гъоб Багьлъухъ кӀудияс гъоб рохелги кутакалда загьир гьабулаанила. ГӀадамаздаги бицулаанила нилъер пуланав чиясе, мисалалъе, лъимер гьабун буго, нилъер пуланав чиясе лъикӀлъи ккун бугилан абун, гьагъаб жоялъулъги гъоб кӀудияв чи кутакалда гӀахьаллъулаанила. Гъоб цоги гъоб росулъ гӀебедеха, Багьлъухъ кӀудияв, къуддиса сирругьу, росулъ гӀурай яс, мехалъ, ригьнаде ине заман щварай яс йихьараб мехалъ, кӀудияс абулаанила гьадай яс абунигищ, гьарунигищилан абун. Гьагъалъ ургъел гьабулаанила. Гьанже гьечӀилан абураб мехалъ, пуланав чиясда абулаанила, дур васасе щай гъой яс ячунарилан абунха. Гьагъадинги гъозулги тӀалаб гьабулаанила гъосха. Багьлъухъ кӀудияс, къуддиса сирругьуха. Гьагъадинго васасулги, мун гӀун вугелъул, инсуда абунги, гьав васе чӀужу щай ячунарилан абун. КӀудияс цӀакъ кӀвар кьолеб жо букӀана, гӀураб мехалъ васасе нилъеца гьанже 25-ги, 30-ги сон базегӀан толаха, 18 сон барабго лъималазе, жиндирго лъималазеги, лъималазул лъималазеги кӀудияс регьен хехго гьабизабуна, аварагасул суннатги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жий гӀурай яс ригьнаде кьелан абураб бугелъулха, гъодин гъоб гьагъаб жоялъе кӀудияб цӀакъ кӀвар кьолаан Багьлъухъ кӀудияс, къуддиса сирругьуха. Гъоб Сиддикъил ГӀали, рахӀимагьуллагь, гъосул гъура мутагӀилзаби рукӀиндалха, анкьида жаниб букӀананиги, кӀудияв гъози щиб къваригӀун бугони гъой ваккулеха. Гъозде щвезегӀан ГӀасаса МухӀаммад, Къелеса ГӀусман, гъура шагьарал цӀалулел ругеб мехалъ, гъози щиб къваригӀун бугони балагьулеб. Къура МухӀаммад ХӀажи вугеб гъози щиб къваригӀун бугони балагьулеб. Гъол мутагӀилзабазеги, гьеб мехалъ, гъура ругел мискинал чагӀиязеги ролъ бикьулеб, кӀудиясул бикьулеб, кьолеб садакъа киданиги квералдаса лъугӀичӀелъулха. Жив гьаб ракьалдасан инегӀан кӀудияс мискиназул тӀалаб гьабулел, пакъиразул гьабулел, мутагӀилзабазул гьарулеб. Гьанже гъов, рахӀимагьуллагь, ГӀабдулгъани МухӀаммад Буйнакскиялде вачӀараб мехалъ, гъов ва цӀализилан СПТУ-ялда вукӀани, цӀализилан вачӀарав чияс гьелдаса гьаб цебегӀанаб буго, гьаб цӀалила нилъецайилан абун кӀудияс, гъобги тезабун, тӀоцебесеб мехалъ ГӀаса МухӀаммадихъеги витӀун, гӀелму цӀализе тӀамуна Багьлъухъ кӀудияс ГӀабдулгъани МухӀаммад. Гьединго гьаниб ХӀебда хӀалтӀулев вукӀарав чи вукӀана МагьдихӀажи, нилъерго Гьандихъа МагьдихӀажиха. Ва МагьдихӀажи гъоб отчет кьезилан абун эхе ара чи шагьаралде. Отчет кьезилан абун эхе ара чи, гъол документ, кагъталги рукӀун гъосул кодоб. Багьлъухъ кӀудияс щвараб мехалъ, Балагьуяс, амма гъосда гьел кагъталги гьаниб те, аб СагӀаду ХӀажияс щвезарила, щвезарулеб бакӀалде мун Сидикъил гӀали гъуве цӀализе лъугьун лъикӀилан абун, Сидикъил гӀали гъуве, кӀудияс гъуве витӀана гъов цӀализе вукӀинеха. Гьединго Бакълъухъ кӀудиясул, къуддиса сирругьу, тадбиралда Бакълъухъ мадраса рагьизегӀанги чамалиго соналъ рокъо жаниб цӀалулел чагӀи камичӀелъулха. ГӀелмуги, доз мадраса рагьинегӀанги гъуба жаниб гъозул гӀалимзаби гъура жаниб цӀалун рахъарал руго. Хадуб гъоб мадраса рагьиги, гъоб цӀалиги, Хас МухӀаммад щибаб гъоб жиндир отпуска бугеб мехалъ, кӀудияс лъугьеги вачун, росулъ ругелщинал чиязул алхӀам-аттахӀияту битӀизабун, дура дарсал цӀализарун, дол чагӀиги кӀудияс цере гӀелмуги малъун, дол чагӀиязулги тадбир кӀудияс гьабидалха кинавни чиясул как кӀалалъулгиха. Хас МухӀаммад авриидал хӀалтӀулев чи вугелъул, гъов вачӀинавун, росулъ ругелщинал чагӀи гъосухъе хьвадизарунха. Гьединал жал берцинаб къагӀидалда гӀадамал битӀараб нухда тӀоритӀулаго, гӀелму къваригӀарасде гӀелму малъун, мискинасе кваназе квен къваригӀаращинаб жо сурсатал чӀезарун. Гьединаб къагӀидалда кӀудияс берцинаб къагӀидалда тӀамуна гӀумру. Гьанже гъоб цоги гъоб кӀудиясул букӀунаанха кидаго гъоб чӀегӀераб ролъа лъабабилеб сорт лъун мешокалха, гьагъа жал гъоб кӀудияс гъоб жо гьабулаан. Гъоб вас ругел мутагӀилзабазе букӀа, гъура ругел гъол цӀаларал чагӀазе рукӀа, гъудинал чагӀиязе гъоб щвезабулаан. Гьанже гъоб цо къоялъ ГӀаса МухӀаммадица мосда абуна, гъоб дуца кьураб гъоб мешок гъоб гӀатӀалъул, ролъалъул гъоб лъугӀанила абураб мехалъ, гьеб жо абулев чи ха жинди вокьулелан абун, гъов Сидикъил ГӀали-хӀажи витӀун вачӀана гъов мотоцикл тӀадги лъун, гъоб ролъул мешок босунха. Кидаго гӀадамазул тадбиралда, низамалда, кидаго кӀудияс абулеб жо букӀана, как базе дуда лъалищилан абунха. ГӀелму цӀаларасдаги абулеб букӀун буго, о, ЛъарагӀ АрсанГӀали, о, заместитель муфтилъунги сугъваги вукӀарав хвана гъов, Буйнакскиялда вугеб мехалъ гъоси ИхӀяал цӀалулел ругел, ГӀаса МухӀаммадица абулеб Бакълъухъ кӀудиясда, гьав АрсанГӀалиница ИхӀяал цӀалулел ругел абураб мехалъ Бакълъухъ кӀудияс абулеб, гьесда как базе лъалеб бугищилан абунха. ИхӀя цӀа гьале гьагъаб къагӀидалдаха. Гьанже гъов Сидикъил ГӀали-хӀажи, рахӀимагьуллагь, гъосул вац ХӀасан-ХӀусенги гӀалимчи вукӀидалха, гъосухъ дарс цӀалулев вукӀараха нилъер гьав ГӀали-апандигиха. Гьанже гъов хвараб мехалъ, гъов Сидикъил ГӀали живго хутӀун вугелъул, Бакълъухъ кӀудияс гъосда абулеб буго: «ГӀалил, дуда щибниги ургъел ккоге, дун дуй эменлъунги гӀела, СагӀаду-хӀажи дуй вацлъунги гӀела. Дуца сундулин ургъел гьабугелан», – абун, гьагъадин гъоб ГӀали-хӀажиясулги гьагъадинаб тадбирги низамги гьабуна гьаб Бакълъухъ кӀудияс, къуддиса сирругьу. Гъол чӀахӀиял чагӀиязул калам бугелъулха, жудуда гьоркьоб абураб, Бакълъухъ кӀудияв, мисалалъе, жудухъе тӀарикъаталъул изну кьолеб мехалъ, гьасухъе, Бакълъухъ кӀудиясухъе щай кьолареб абураб мехалъ, ХӀамзат-афандиясги жуги гьев МухӀаммад-ГӀарифил бакӀалда тарав чи вугин нилъецайилан абураб. Гьединаб-додинаб жалги ругоха чӀахӀиял чагӀияца абураб, гьединаб кӀудияв макъамалъул чи Бакълъухъ кӀудияв къутӀбу. СагӀид-афандияс абулеб ишха, къуддиса сирругьу, мун лъуралъул лъезе хазина гьечӀев Халикъасул цо гӀабд, чӀалгӀунге, устар, чӀового вачӀарав цӀун витӀулелъул тӀедир къалбуялде къутӀбанияб нурилан абун. ГӀамал ТӀагьаясул, тӀаб Къуръаналъул, тӀарикъ Сиддикъасул, макъам Гъавсасул, вакъар муршидасул, сабру Айюбил, Ибну СагӀду вуго сирияб жавгьар. Нилъеца бицун жо буго нилъер да чӀахӀиял чагӀияца хъвараб бакӀалсан жоха, нилъее гьезие къимат кьезе нилъеда цо проценталъе кӀолареб жо буго. Я БетӀергьан Аллагь, Бакълъухъа кӀудиясулги, Гьесда цере рахъаразулги, гьезда хадур ругезулги Аллагьас даража-макъам тӀадин гьабеги. Нилъ нухда тӀоритӀулел нилъер чӀахӀиял чагӀазеги Аллагьас сахлъиги кьеги, гьезда аскӀоб нилъ къабулалъунги гьареги. Нилъехъа цере ругезул гьезул баракат-шапагӀат нилъеги щваги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь ва баракатугьу.